Ma, badan tinggi samo. Pasti gara-gara Julo-Julo tu. Ko gosip terbaru ko. Tanggal 32 bisuak. Obo, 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 obo. Oh, pahlawan, ngenek baru ado nan dilawan, ado piuan taman pusek ang beko. Kau kutiko si Cang, ngomong panjang apo sia? Dah. Eh, sakati den mah, jaleh den masih 17 tahun mah. Manga? Ai, iko lah upah urang lawik ko mah, Kak. Ndak ado nan ka-astaik mah, urang sakampuang dah, Kak. Citra Rosdiana seketika bisa murka. Tapi baraja kelompok, nak, nak. Siapa, Pak? Terus, terus. Sakit, Bu. Assalamualaikum. Sakit, Bu. Ih, ye, alah, iya, nak. Oke, boleh, terima kasih. Oh, sabik di kini, ongkos ka pasa 50 ribu. Ana pulang lai lo sudah mamain maino, maino ancak mano. Mami mah namo ka rumah doh. Keke nah. Kamalewa, kamalewa panjang jo. Di alas elok koko. Pipih pandang tu beko, mu tahu. Biasolah. Apo bungo lo nak basapu kau? Bungo lah. Bungo limo kadai ko murah. Yang tak ujuang tu. Bungo kadai, bungo kadai yang macam. Tu bungo tu nyo. Ma tahu den batang kayu banyak siko mah. Kamang, ya. Kau cari serangan nah. Kamang cari serangan kamu ko. Iya. Ah, goncang nan deh. Kama. Pai deh bali, bali sayua. Ndak ado doh, ndak ado doh. Capek lah. Ndak ado doh lah. Oi. Sabananyo, oh, sabananyo ceke bana manumpang anden nyo. Oh, kalau si Maya amuah tu tumpangan tu. Kalau den amuah ado baa nah den. Entahlah jando den mereko nah. Rera, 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 Rera. Mariana tu murang ah. Kama paja ketek sorang yo tu. Itulah nyo rang. Pulang ari, ari lah sore. Yuhu. Mariana, kama Mariana ko? Kajang. Ana sudah pulang mamain rumah Eno. Ijo Seno gai main eh. Jelas Seno tu jahek. Udah, Eno mainannyo banyak baru-baru dibalian ayah eh. Ndak ado ge tu doh. Capek jo dajang Mariana lah. Ndak, ari lah sore beko, paniang mah Momi mancari Ana beko. Ndak ado ge doh puta-puta awak ndak, dajang balian es. Ndak, dajang. Balon. Balon ndak ado ge doh, ko piti dajang banyak aku. Ha, ha, ha. Ha. Yo bana lah dajang. Iyo, iyo. Dajang balian es, balon, boneka baru, ko lah buak ko. Yo bana boneka baru. Kawan si Pinky. Iyo. Ha. Aduh. Capek, capek main lah. Model ma duduak? Cak patang tu naiak siko kaki Ana. Ha. Dah. Lah, Miana. Alah. Pacik dajang. Deh, kama lah jajang ko lah lamo kami siap-siap dari tadi ya, tapi alun jo tibo-tibonyo doh. Deh, kama ko. Alah 2 jam ah. Cak kami cari lah ke sinan lu. Eh, alah 2 jam kami manunggu dajang ko alun jo tibo-tibo doh. Eh, itu nak kayaknyo si Mariana samo dajang. Onda samo iyo kayaknyo tu mah. Ka sinan lah lu, mamastian. Iyo bana dajang ko nak nyo bajanji jo kami, tapi nyo pai jo yang lain. Ye, bali boneka baru ka pasa. Deh, deh, deh. Loreng-loreng harimau batino si Maya tu murang ah. Kan? Bali boneka baru. Deh, dah lah tajanjian lo pai jo tadi. Si Mariana lah tembok lo. Deh, baa lah ko ye. Deh. Dajang. Apo? Tapi wak pai pasa bali boneka baru. Iyo, iyo, tunggu dulu. Deh. Capek lah beko berang Momi lai. Ah, ko. Eh, Mariana, tunggu siko lu deh. Ah, capek lah pai dah. Tunggu siko dulu. Eh, yang teh Maya, anak sorang. Eh, jan. Eh, disorakan lo. Eh, jan sosorakan. Tapi yang teh Maya, ah, kawan Dajang. Ndak ado doh, inyo jahek kini. Bejo siko deh. Ah, Dajang pai ka sungai santa lo deh. Ndak, ndak. Iyo, beko Dajang balian boneka duo ndak? Yo bana. Iyo bana. Duo Dajang balian duo, warna merah, warna purple. Ha. Nani lah nan baa doh. Iko kalau ditanyo di Ante Maya ko Honda sia, sabuik Honda Dajon deh. Honda Dajon? Iyo. Honda Dajon lah iko Honda Dajang. Iyo, sabuik jo lah Honda Dajon baru, ya. Ya, Dajang ka sungai santa di. Yo, yo, beko Dajang balian duo nak deh. Deh, kama lo lah den ka mandok ko ye. Deh, nampak lah die nyo. Deh, deh, deh. Aman cak mandok ko. Deh. Deh, pulo sia lo lah ko. Kira siko lah den mandok lah. Deh, lek, ndak ka nampak ge deh ko dorang. Ndak ka nampak ge ko dorang. Eh, Mariana, iko nak Honda Dajang ko? Indak, iko Honda Dajon. Manga lo Honda si Jon iko? Jaleh Honda si Jon buruak jaleh mah. Iyo, Honda Dajang ko mah jaleh. Ante Maya ndak tantu doh, Dajon jaleh patang ka showroom bali Honda rancak iko we eh. Eh, ndak ado ge doh, iko Honda Dajang ko mah jaleh, warnanyo pun samo ah. Ante Maya, Honda banyak di dunia. Iyo lo ye. Tuh, samo sia nak siko? Samo Dajon. Tu mah si Jon tu eh, kama? Oh, Dajonnyo pai ka jamban. Oh, kama ko? Nunggu Dajon, aceh ana dibawa kaliliang-liliang. Oh, iyolah, hati-hati, Ante Maya pai ka sinan lu deh. Iyo, Ante Maya. Yes, ndak lampak deh tu. Ayuyuy, mantap. Mantap. Apo kecek tadi tu? Mananyo Dajang. Alah sado eh, anak kecek, model Dajang kecek apo? Oh, mantap, nak bali boneka duo, ah. Ye, bali boneka samo Dajang. Dajang. Kan? Iyo. Ih. Deh, deh. Deh, si Maya, deh. Ndak lah, ih, sabana gata Dajang ko dah, ih. Deh, nampak deh, elok ko ibuik ka model bali gas nan. Tapi nan murah sibu, tapi elok maha bana. Dek, sia lo nan mangungu pintu ko. Sijup ko. Di tapaso dek muko nampak di silok ko ko. Oi, Mar, anu ko bawa tu. Mati di bawah den taruih lah. Anu ko bawa tu. Nado dah lo, ari kau. Anu ko andok di balakang kau tu tu. Nado doh, cek den. Di ma ko mancilok, maliang ko ya. Kecek kau mancilok den. Atau apo tu nyo ko andokan tu? Mado. Lapen tangan ku tu. Mado. Oh, gas nan kau bali tampek urang lain ye. Yo, tapi kau maha. Bautang ka den, balanjo ka urang, yo santiang kau ye. Tapi kau maha, nan murah sibu. Oh, santiang kau, bautang jo ka tampek den nyo, pandai jo ka bautang nyo, katiko mambali nyo. Kecek kau, nan bautang lo nyo. Nan bautang, utang, utang, bayar utang kini tu aku yo. Oh. Bara dijua kau? Hah? Bara dijua gas? 25. 25, aden bara? 26, maha ka sibu. Beda 1.000, amuah kau bajalan ka Ingkin tu. Bautang tampek den. Oh, jadi kau kena basasadiah jo ka den nyo, ha? Ih. Model itu kau. Dek kau bautang lo nan nye. Ado bautang lo nan nye, cek nan nye, amuah kau 1.000 model itu tu, usak pakawanan ku jo den ye. Mado kau nan usaknyo dek. Cubo kau mangadu-ngadu ka tampek den lai. Cubo kau mamintak gulo kok angik kau ge agiah tangah malam, ndak ka dibuka-bukaan pintu den doh. Tapi lah saruk kan bakar kau. Bakar lah rumah ku tu, bakar langsuang kini ko juo. Mano bakar kau? Ndak, nyamuak mati doh jo den-den lah mati anak kau. Ya, alhamdulillah bana. Banyak nan ngecek kau, ado kau masak ke, ha? Banyak nan ngecek kau. Cubo kau tangah-tangah malam manguda-guda pintu kadai, dah nak kalian bukaan lai doh. Mangadu ku kae. Ih. Ih, biko ta. Ah. Dek akau. Barani lo ku lewat di muko kadai den. Asa kau tahu nak, siko den bautang nan den bautang, ih, samo den bautang dek kau nyo dek kau. Ayo kan iyo ku tu. Ya, penting inan lebih murah pado tampek kau, dek kau. Ayo, baliak lah kuliah, baliak kuliah. Udah dipacan kapalo ku tu, cubo kau mangadu-ngadu ka tampek den liak. Bautang ka den, balanjo tampek urang, amun itu lah si Mar ko ko. Cubo nan lain ko sita ko mereko gai. Oh, bacakak den juo itu mah. Ma si Mariana ko? Deh, dia tak makan goyang ke ya, ha? Namonyo nendang adiak dalam, ah. Dia tak agak makan goyang jo. Elok si dalang manga itu, ah. Aku di sepeda. Pai di kingking cari goyang nyo. Cubo den ajak lo muah nak. Tilok ko Mariana, den gembok pintu takurung, takurung lah kau ko. Den pai lo. Kuruang takuruang lah, eh. Aduh. Deh, baa ko lah lamo den nak makai sepeda, nak pandai den tu. Ha. Oi, awas! Bang, awas! Dari ma ko, ah? Kau pada dasar basepeda, Bang. Sampai tangah jalan, gai. Dari ma gaek tele? Dari ma gaek tele jo kakak kau tu den urusan tadi, ya. Manga, eh? Manga, weh, bali gas sampai sinan, ya. Naiak-naiak ko siko, apo lah, tagak makan goyang, ah, naiak ko siko. Di muko ko jo lah, den. Indak tu, ya, mah bisa, den badaster, ah, angkah nan daster den nyo. Legging ado dipakai dalam doh. Tagak, den. Indak, eh, bakati kau lah, mati lah, lai. Elok, ah, alun jalan ado lasuah cek kau. Eh, tak pandai jo ni, tak indak. Banci den caliak akak kutu. Ha, makan goyang, eh, bojo, ah. Aduh, kau suku ni. Jatuah, kau makan goyang, wak. Iyo, ado, ado, kau suku ni kan. Malam, dek, kau kuat. Lo, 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 lo. Tahu, eh. Ada lo, lo, lo. Sepeda, oh. Ada merah lo, kuat, barek na badan ni, ah. Samo je kan, dua ni, kan? Lagi, eh. Lah sakik saro lah, eh, kuat. Usah sepeda ni, kan, yo, ganti dek kau tu, ah. Ni aja goreng ciek. Malintak kau. Ha. Dia balik. Alah manjatuahan sepeda di siko. Ha, aku ko patah lo lah, ya. Sai. Ama minta goreng lo tau. Pai ni kan Sumi ko mah bau ni. Bau saro lah, eh, ha. Den capan ko. Soalnya dah jajak tu dek doh, sepeda. Tapi lah ni, ah, ni Ren agiah awak goreng ciek, ah. Apalah mana bagian ko urang ko, ha, ha. Tu apo di Lena nyo? Kau ni goreng. Dok, goreng. Sukun lah. Goreng sukun ado lah mangka. Tahu isi tingga samo bakwan. Iyo, kek tu lah ambiak nah. Ado nak makan goreng. Karai deh, karai. Tapi tahu, baa lo si Ren ko pondok. Oh, dah singgah lu dah. Oh, gata kau nak hilang. Mati situ kau yang ubi ah. Karai sudah minta. Oh, panceke. Goreng ko makan, karai ko makan dah. Tu lah panceke nak ah. Tasoleng sadolah hari ko ah. Kau nak makan sepeda. Mano den? Barang kau barek nah. Kau barek cek kau? 2.000. 2.000. Agiah lah limo lah. Kini. Iyo, masuak kasoi. Antak satanang tu kau baok leh. Limo dah den, biaso pauik den malam. Gua biaso untuak den. Mangga ko, oh, antu dek den ko. Mama, enggak kau palam ku tuiak dah mangga ko dah. Ah, mangga namonyo ko, nak di ma ku sekolah. Ah, limo. Ah, masuakan ko yang tahu tu, duo lah. Nan kau makan tu bayia ku surang. Ado utang ka si Ren lo. Ih, bautang kau sanjo lah, ado juali. Juo bali saketek, baru utang lo tu. Masai lah kau. Samo tahu juo Ren. Kawan SD dulu mah. Ah, ni lah nah, aku ah. Pitih ah. Bara ciek kau yang kau 2.000. Wah. Wah. Lah kasih ni, Ren. Yang si anu ko mangga ko berarti limo tu 10.000 nak. 5.000 eh lah. Tumpang ko pulang dalam ni. Alah, mudah mago eh, dompet lah. Aduh, aduh, aduh. Urang di pasa sakilo 2.500. Kamu nak pakai lah. Naiak ko lai doh. Cak naiak lah den nah. Pakai lah. Kau kalau lah buik den bisuak kan sumi ko mah. Yo, soalnya gatal aja. Cuma duo, eh. Galak cuma duo. Ndak lah. Den kempesan mana? Kempesan lah. Wah. Kue wan. Ma ado nan kuek? Cak den na tu. Lapen tangan ko duduak dek panggul. Pan. Oh, iyo, yo. Di ma? Mangat dek main banyu di ma, eh, Jan. Alah, di siko ambiak dia. Awas. Galak ban.